17, María Abad Sangrar. Númer 18, Kristín Erla Halldórsdóttir. Númer 21, Hekla Björk Sigþórsdóttir. Númer 23, Elín Björk Norðfjörð Símonardóttir. Og númer 28, Anna Katarina da Costa Bral. Þjálfarar Hauka eru Hörður Bjarnar Hallmarsson, Emil Mæk Vestegard, Helgi Valur Pálsson og Stefán Logi Magnússon. Koma svo, fáum stemmingu stúkunar og áfram Hauka! Erum við live eða? Við erum live. Þú heyrist ekki í mér eða? Jú, ég heyri þér. Aha. Já. Æ. Ég verið heyri í sjálfum mér en ég heyri ekki í mér. Heyrist í Helga? Hvað allra besti tæknimaður? Þannig gerist eitthvað. Já, samt sko. Þannig hækkar í mér sko. Já. Prófa að tala ekki. Blessaður. Ég heyri alveg í Helga sko. Ég er ekki bara út af hliðina á mér. Nei, ég heyri þér í Magnum. Ok. Það bara segjum það. Heyrðu, meðan við finnum út úr þessu, þá ætla ég að renna yfir byrjunarliðin og áður en ég geri það, þá vil ég bjóða alla velkomna hérna sem er að fylgjast með á Haukar TV. Sannkallaður stórleikur í dag. Það sem að KR-ingar mæta í heimsókn á Birtuvöllin. Þetta er algjör, já maður segja, úrslitaleikur í þessari úrslitakeppni og það má búast við hörkum, mikil hörkum. En nóg um það, byrjum á að fara yfir lið KR-inga. Í markinu er Helena Sörensdóttir, svo erum við nummer 6, Emilíu Ingvadóttir, nummer 7, Freyja Aradóttir, nummer 9, Anna María Bergþórsdóttir, nummer 12 og fyrirliði KR-inga, Íris Gretarsdóttir, nummer 14, Birta Ósk Sigurjónsdóttir, já, nummer 15, Ólöf Freyja Þórólfsdóttir, nummer 16, Eva María Smáradóttir, nummer 19, Lilja Davíðsdóttir Skeving, nummer 20, leikmaður sem er verðt að fylgjast með henni í dag, Mikaela Sol, búin að vera stórkostleg í sumar, og síðust, en ekki síst, nummer 23, Sóley María Davíðsdóttir. Þá að liði Hauka. Þar eru við með Viktoríu Sólveigu í markinu, Hekla og Anna Rut í miðvörunum, Rut Sigurðardóttir í vinstri bakverði og Kristín Erla hægri bakverði. Á miðjunni erum við síðan með Önnu Bral, svona djúpa, og Glódís Kristín Fjóla þar fyrir framann, Elín Björg á hægri kantinum, Halla á þeim vinstri og María Abad fremst. Eða hvort, já, ég held reyndar að ég hafi aðeins verið að ruglast. Glódís er svona í falskri 9 og María Abad á miðjunni. Já. Til að hafa þetta alveg rétt. En ertu komin inn, Helgi minn? Þú veist, þú segist heyri í mér. Ég heyri vel í þér. Já, og þá bara er það svoleiðis. Mér heyrist til að heyri í mér sko. Þetta er allt komið í lag. Já, þetta er bara eitthvað í heyrintólunum mínum. Ok, þá segi ég bara velkomin, Helgi. Já, þakka fyrir það. Hvernig ertu? Herðu, ljómandi góður sko. Helgi? Maður er í löngu sumarfríi sko. Já. Þannig að maður er allur endur nærður sko. Einmitt. Varst í Köben? Var í Köben, ekki í fyrsta sinn og ekki í það síðasta. Nei, frábær borg. Já, geitin myndi ég segja. Sú besta. Já. Ég bara tek undir það. Já. Sumir fara bara til Tene, ég fer bara til Köben. Já. En hvernig líður þér svona með hennan leik? Herðu, mér líður vel því að maður er alltaf búinn að sjá þetta KR-lið bara svolítið mikið núna mót okkur, bæði í vetur og
fyrir í sumar og ég held að sé, já, þetta segja við erum mjög stöður sterkari, fótboltalega séð. Það eru þetta búin að bæta aðeins við sig. Jú, fenguð þarna einhvern her úr Fjölni. Já, og það er kannski helst að nefna hana Önnu Maríu sem að spilar í treyju númer 9 framherji. Hún er ansi nösk. Já, var hún að setja inn eitthvað á móti okkur hérna í sumar? Nei, reyndar eru Hekla og Anna í þau skipt sem hafa spilað við hana bara náðu að díla ágætlega við hana sko. Já, einmitt. En hún hefur alltaf verið hættuleg. En það er kannski leikmann nummer 20 hjá hana Káringu sem við þurfum svona að hafa góðar getur á, Mikaela Sol. Já, einmitt. Hún er heldur góð. En það eru ekki með Alice Elizabeth Walker í liðinu. Nei, og hún byrjaði ekki síðasta leik og þær fenguð þetta hana Lilju Skeving frá Gróttu rétt fyrir gluggalok. Einmitt. Og hún er að spila hana á vinstri kantinum. Já. Ég fór og horfði á síðasta leik hjá KR. Það sem að spila á móti Völsung. Það er heimavinna. Það er heimavinna nefnilega. Já. Og KR var talsvert sterkar aðalinn í þeim leik. Já, einmitt. Og þannig að þú sérð bætingar á þeim. Já, ég myndi segja það. Það er unnu bara sanngjarn sigur og lið Völsungs sömuleiðis bara ekki samfærandi sko. Nei. Það voru ekki góður í þessum leik. En einmitt. Þar kom einmitt Alice inn á í síðara hálfleik. Var bara svolítið öflug sko. Já. Fyrir hana Lilju. Lilja var svona ekki alveg að finna sig í þessum leik. Nei. En það er hér eitthvað. Nei. Þetta var náttúrulega rosalegu leikur hérna í hefðbundnu deildakeppninni sko. Já, það var rosalegt. Já, það var hár púlsinn þar sko. Var það nefnilega sko, við komumst í 3-0 eða ekki? Jú, þetta var 3-0, 3-3. Þær fengu döðafæri, klúðruðu, við fórum upp hinum megin, markmannsmistök, 4-3. Já. Ótrúlegt. Scenes, absolutt scenes eins og ekki myndi segja sko. Já. Ótrúlega mikilvægur sigur. Já. En ég væri til í að bara, svona sem haukamaður, væri til bara í minna stress sko. Já. Þetta tók ansi mikið á síðast þessi liði mættu sko. Þetta gerði það sko, maður var einhvern veginn bara hérna í lokin farin að ég var komin undir borð manni á einum tímabúti. Já, góð bolti og virkilega vel tekið hjá henni Maríu sem að kom einmitt til okkar líka og spilaði sinn fyrsta leik fyrir haugana á móti IH í síðasta leik og kom inn á í síðara hálfleik og skoraði sigurmarkið. Já. Vön að spila út á væng en hún er á miðjunni í dag. Já. Þetta er líflegur á hliðarlínunni og Anna Bral vel staðsett hana. Ætlar að finna Höllu en sendi ekki aðeins. Aðeins og först. Aðeins svo mikið fyrir framann Höllu. En það er gert hjá hennu, vinna boltan hana. Svo heilla hún mig líka hún Íris, nei, hvað heit hún? Íris, nei, Ólöf. Sem að spilar inn á hægri kantinum. Það er ekki alveg, jú, Ólöf Freyja. Með helviti góðan skotfót, getur skotið bæði með hægri og vinstri. Já, og þetta er dauðafæri. Ertu að, ok, nú sá ég þetta ekki. Nei, en það er vitlaust innkast. Nei. Við bara skoruðum og það er dæmt át og vitlausu innkast. Ég held ég að bara ekki sé þetta áður. Nei. Ég verð að sjá þetta, ég verð að fara í varið mitt. Já, þú verð að fara í var. Ef þetta er ekki myndaðalinn að grípa þetta hann til horni eða? Ég vona það. Og herði bara fjallust hendur allavega sá maður hérna. Nú erum við að passa að taka innkastið alveg rétt.
Veistu, þetta er ekki vitlaust vingast. Maður sjá þetta. Þetta bara er ekki vitlaust vingast. Ekki sá ég það í fyrsta allavega. Bíddu. Þetta er rán hábjartan dag. Já. Er það kannski að því hún stígur hún kannski inn á völlinu? Já, ég var nú svo sem ekki það sem ég var að höggva eftir kannski, þannig að það er alltaf lega. En við erum að byrja hann leik bara sterkt. Já. Og við erum með öll tök. Þessar fyrstu mínútur. Sko. Ég get ekki séð það sko, hann farinn á völlin sko. En, ok, lítið eftir að gera því núna. Já, við getum reynt að fá í gegn að byrja aftur frá þessu atviki. Já, gætum reynda. Þetta er hættulegt. Rút með hörku tæklingana á Makælu, en dómar fer fram hjá dómaranum sem betur fer. Já. Hann ætla sennilega jafnt út. Jafnir það þessu út. Gett hjá Hörlu. Það má búast við alvöru hiti sem leik. Já, já. Þannig að það er helvíti mikið undir. Það er það. Og þetta, þú veist, það líður alltaf að lokum þessa móts. Hver og hver leikur. Þetta er einhvern veginn úrslitastund. Já. Þessi bolti kemst ekki yfir Írisi Gretarsdóttur. Þetta gerir Kristín Erla mjög vel. Kristín átti frábæran leik á móti IH. Já. Ég mistaði þann leik. Já. Þetta er prinsip, ég horf ekki á leikinn í skessunni. Já. Það er fínt prinsip. Ógeðslegur staður. Sérstaklega ekki hásumar. Sko. Já, það var líka geðveikt veður. Já, ég mitt sá það sko. Svo bara kalt í skessunni sko. Já, það er alltaf kalt þar inni sko. Þeir eru með eitthvað kuldablásara þarna. Já, þetta er magnað. En hérna gæti Elín Björg verið að fá ágætis hlaupa að rennu og vinnur hálfspunna. Já. Það er eitt lið á vellinum. Já, það virðist vera. Við erum að byrja þetta mjög vel. Hvetjum fólk til að mæta. Já, það er að tínast í stúkuna. Já. Þetta er alltaf svona þannig, maður fær áfall, sér 3 í stúkuna þegar maður mætir. Já. Og svo tínist þetta er íslenska leiðin. Þetta er nefnilega íslenska leiðin sko. Heyrðu, ok. Við glemtum svo í sósíalhorninu. Já, það koma fleiri. Kemur hlotnættið þetta hótt sko. Já, það er rétt að vona það. Hverju lýstu leiknum áðan? Strákaleiknum? Ég held að Friðleifur hafi tekið leikinn. Já. Ég var sjálfur staddur á Petit Hamingimótinu. Já, ég er að fara morgun. Þú ert að fara morgun. Er þetta 2 dagar? Nei, strákana voru sennilega bara í dag og... Já, auðvitað, þú ert með strákana. Já. Það er svoleiðis. Fljótar að vinna boltan aftur, en... Þetta var, borðlíkjandi. Borðlíkjandi. Góð spilna, Kristi Fjóla, fljóta kveikja og Anna Brall gerir vel í að vinna boltan hana. Sjá Glódís aðeins ákveðnar í þetta hana. Já, samla. Og rennur hana, verður fljótur, skila sér. Ólöf. Jájá. Kristín kemst inn í þetta. Þetta er virkilega vel gert hjá Maríu. Hún heitlaði mig mikið í þessum leikamóti IH. Hún er með gæði. Hún er frá, þetta er Katalóníu, stelpaði það ekki? Jú. Ég held það. Líka búin að spila með Tene. Spila með Tene. Sem er helviti nett. Svo hefur hún eitthvað verið að spila strandfótbolta. Það er svoleiðis. Já. Það er
það er bara góður grunnur í því. Já. Nei, honum er rosa gott svona fyrsta touch og góð, virkilega góð varnarlega. Já. Góð í pressu. Svo sýndi hún það í þessum leik að hún er mjög hættuleg í föstum leikatrunum. Góður skallamaður. Það er bara all pakkin. Það virðist vera. Komum við þetta inn fyrir Elínu sem að fór svo bara ekkert út. Já. Gaman að því. En hann kemur þeim báðum fyrir allavega. Það er neins gott. Enda varst ekki að tala um að hún væri vanar að vera út á kanti eða? Jú. Já. Sterkana heldur þessu inn á, gerir þetta virkilega vel og ætlar að setja hann út hana í teginn. Boltinn dettur fyrir Önnu Bral sem að, já, svona frekar veikt skot en fínt að klára sátna með skoti. Virkilega vel gert hann hjá Elínu. Sjáum að við erum að pressa þær hátt hérna. Kristín kemur út. Blóti setur á markmanninn. Virkilega gott að fá Önnu Bral aftur inn í liðið. Hún var að glíma við meiðsli. Já, heldur betur. Boltanum. Já, ætlaði að finna höllu hana en þetta var ekki alveg vakandi. Það er hraði hana maður. Já. Og hún er nefnilega helvíti góð. Nú þurfum að verjast þessu. Ólöf sem að tekur þetta. Virkilega góða spinnur from Ólöf. Já. Þessi var ekki sérstök. Það gerir vel. Góðvanleikur hjá Rut, kemur í veg fyrir fyrirgjöfina. Mikaela getur þrusa úr innköstum sko. Sá það á móti Völsung sko. Fáum að sjá það núna. Hún ætlar bara upp í brekkuna held ég að taka til hlaup. Gott til hlaup. Já. Komum burtu. Ekkert ákvæðan að hlauta þarna, en tökum því bara. Bara tökum þessu. Ha! Hvað er þetta að gera? Hvað er að eiga sér stað hérna? Ég... Býttu... Ha? Ég veit ekki ákvæðan er að dæma. Sko, þetta er... Vitlausa innkastið á hann, þetta núna... Stórfurulegt. Spyrir á hvaða sambýli sóttu við þennan dómara? Guð minn góður, sko. Þetta var enginn að biðja um neitt. Þeir spurðu hérna þjálfara KR, hvað er verið að dæma? Já.
gerast? Ok, Óli sem tekur þetta. Ef hún ætti raunin bara að sparka boltanum út af, sko. Já, Það væri heiðarlega í stöðunni. maður sér það samt ekki. Hvað í ósköpunum er að eiga sér Þetta- stað? Við verðum eiginlega bara, getum við farið í varið? Ég bara, Já. Þetta erum við það er on, að skoða þetta. Ég er bara ennþá að jafna mig, sko. Ég fara yfir þetta, sko. Ég er bara bókna ekkert í þessu rugli sem er eigast í staðinu, sko. Það gerist í innkastinu. Já, Góður. en þetta línu var að drast, er enginn til að leiðrétta svona við þessu? Þetta er sennilega, sko, Já. maður hefur séð margar slæmar ákvarðanir hérna í annarri deild kvenna. Já, Þetta er svo versta já, sem ég hef séð bara ever. sko, Það bara, sko, að senda þetta til KSÍ, senda formulega kvört. maður er orðlaus, maður er bara orðlaus, hreinlega. Og eins og þú segir, já, maður hefur séð alls konar skrautlega trúða dæma í þessari deild. Til dæmis úr daginn á móti KH var einn ansi skrautlegur. En hann var eins og, ég veit ekki hvað, miðað við þetta rusl sem við bjóðum okkur upp á hér, sko. Sko, í fyrsta lagi, hann tekur löglegt mark á okkur. Já, fyrsta lagi, sko. Svo ákveður hann að gefa þeim bara mark. Já, Ok, vel gert hjá Elinu. erum við on eða? Við erum on. Já, ok. Við þurfum bara, aðeins að jartingur og koma okkur aftur inn í leikinn. En við jöfnum hennar leik, það er bara þannig. Góð sendingana hjá Maríu og nú þurfum við að fylla bóksið. Eli með frábæra fyrirgjöf, réttu fyrir Höllu og Glódís nær þessu, nei. Og Rudd mætir hérna í pressuna á Ólifu. Og Ólif gerir þetta vel. Anna kemst fyrir framann Önnu Maríu. Þetta gerir Anna vel. Nei. Ég er reyndar skil ekki hvað Gunni Einars er pirraður á því að Höddi sé pirraður. Því það er eðlilegast í heimi. Já. Það sem hann langar að segja við hennar dómara, sko. Höddi er að biðja að láta reyka sig út af þetta, sko. Sem við myndum bara skilja vel. Já, ég skil hann alveg, en nú, hann þarf að halda þess. Ég væri sennilega orðinn hauslaus, Já, maður er að verða hálf hauslaus hérna í útsendingunni, sko. Já.
kastani á leikmann nummer 7. Já, dæmir þetta. Kristín vel, finnur Önnu í ágætis svæðina. Sendingin ekki góð hjá Önnu. Glódís gerir vel. Já, vinnur boltan vel hana. Það þurfir bara aðeins að halda í hann, en Halla getur sett aðeins á hana, sem gerir. Halla klára pressuna. Vilja hérna með boltan, finnur Önnu Maríu, góð sending. Rudd tekur enga séns á hana og við þurfum bara að óska þess að dómarinn dæmi enga vítaspinnu í þessu innkasti. Ég myndi ekki treysta því. Það er einhvern veginn ekki hægt að treysta því. Og þetta er bara ein af mörgum ástæðum þess að við erum komið okkur úr þessari deild, sko. Já. Þú svona losaði við helsta draslið, sko. Þó það sé nú ekkert frábært endilega annað fyrir ofan, en það er allavega ætti að vera skára. Já. Ég bara hef ekki getað sett fókusin á leikinn eftir þetta. Ekki ennþá, sko. Líka í þetta toppslægur, sko. Já. Hann er ekki að dæmi í neðri hlutanum, sko. Nei, mitt. Kristín með spyrnuna í áttina Kristín Fjólu. Það tekur boltan niður. Sendingana upp á Maríu sem að finnur Elinu. Ónákvæm sending hjá Elinu Björgu. Það er ekkert á þetta. Þetta var bara anskot, altså. Þetta var bara tæki. Jæja, Helgi, nú... Nú er það smá bakgrindingi. Já. Helgi, fókus. Já. Koma svo. Það er bara... Það er hellingur eftir þessum leik. Vel. Þurja spila hérna á Önnu, leysum þessa pressu bara vel. Já, ok. Hann er nefnilega... Emilía Ingvadóttir, hana sem að spila vinstramegin í miðvörunum. Hún er virkilega aggressív og góð varnarlega, en hún getur verið svolítið shaky á boltanum. Já. En Elín Björg komin í góða stöðu, keyrir inn að teig. Anskoti. Það fyrir ekki að vera aðeins nákvæmari. Við sjáum að það er ráða illa við Elínu Björgu þegar hún kemst á ferðina. Já. Gera það nú, gera það nú fæstar. Elina sparkar þessu hátt upp, Anna með sterkan skallaðana. Anna skallaði hann í vitt svo átt. Við ætlaði að finna Ólöfun, sendingin ekki nákvæm sem betur fer.
hjá Önnu. Ólöf, hún getur skotið með vinstri sem hún gerir. Viktoría ver þetta vel. Þetta var gert og þessi sending ekki nóg góð hjá Brodísi. Halló, já, við erum mættir aftur. Mistum að einu færi þarna hjá, nú heyri ég meira til sjálfum. Já, þetta var, já, ég rakst aðeins í snúruna, stökti á okkur. Mistum að síndist það gott færi þarna meðan vorum í þessu tækni brasi. Hjá Káringum. Káringar, já, fá hornspinnu. Já, Höddi reynir bara einhvern veginn að fá stelpuna til að setja þetta fyrir aftan sig. Já, það er eina sem hægt er að gera. Já. Ólöf með spinnuna, Anna sem fyrst í boltan. Það gerir Kristín vel. Kristín núna komin svolítið langt út úr stöðu og enginn að kofera fyrir hana. Jú, Marja droppar hana. Já, þessi sending ekki góð hjá Lilju. Halla finnur Önnu. Já, leysir þetta ágætlega. Anna með góða sendingu. Þetta er ekki nógu gott hana hjá Kristínu Fjólu. Anna gerir Marja vel. Káringar er að taka virkilega langan tíma í öll innkast og först leikatriði. Kannski full snöggt að fara að tefja eitthvað núna. Já, tefja, eða sko, kannski frekar að lækka tempóið sem að held ég að hendi þeim vel sko. Já, það er rétt. Sjáum að Ólöfina búin að vera öflug byrjun þessa leiks. Þetta er að útsala sko. Já. Kom ekki sök. Vinstri fóturinn kannski ekki helsti styrkleiki hennar Freyju. Já, sjáum að Anna er alltaf alein Anna á miðunni. Já, acres of space. Acres. Þetta gerir Anna vel. Þessum ekki. Sem að Rutger gett hana. Já. Makaela hérna með boltan, snýr Kristínu Fjólu að sér, gerir þetta vel. Úff. Anna sem betur fer. Þess að Rut með góða sendingu upp á. Já, frábær móttaka líka. Já, vel gert Elín Björg. Og nú þurfa að sækja hratt á þér.
Við erum 4 á móti 4. Keyrðu bara á hann. Þetta er vel gert, Elín Björg, koma svo. Geðveikt hlaup, allt svo vel gert fram að þessu. En við erum ennþá inn í þessu. Já, Elín finnur Önnu eða hvað, nei. En við erum fljótar að fá boltan aftur. Það var kannski ekki tímasendingin að fara í krossin. Hekla gerir vel. Nei. Anna og Hekla hafa verið að gera vel í byrjun leiks að koma sér svona fyrir framan Önnu Maríu. Fær lítinn tíma til að taka við boltanum. Já. Nefnilega, hún er almennt frekar góð í því að svona linka við menn í kringu sig. Tökum þessu upp. Hvað með henda á þetta? Kristín virðist ætla bara að reyna að spyrna þessu inn í. Kristín, já, komið svo frá. Viktoría ætlar að spyrna þessu langt hérna í áttina Elínu. Af hverju er hann ekki mætt hann? Já, Þú veist. hún var svona, hafði ykkur ágjör á leikmannum fyrir aftan sig en týndist hann svona í hvergimannslandi. Kemur svo í burtu og Kristín skallar hann upp á Maríu sem að finnur Önnu. Elín Kottu framar á völlinn. Okkur miðað lítið áfram núna. Já. Svolítið slíknar þarna á miðjunni. Svo er Þær eru bara að loka nokkuð vel á sendingarleiðarnar okkar svona hérna á fyrsta þriðjungi sko. Já. Svona upp síðustu mínútur. Já. Samt alveg að ná að leysa þessa fyrstu pressu nokkuð auðvitað sko. Það er kannski... Við erum samt ekki að fara yfir miðju sko. Já, það er það sem ég ætla að segja. Þegar við erum búin að leysa fyrstu pressuna þá kannski þurfum við að gera aðeins betur. Já. Finna sendingar á milli lína. Þetta var, ég veit ekki hvort það var viljandi en þetta var virkilega skemmtilegt. Þetta var pottet viljandi sko. Þetta lúkaði einhvern veginn svona slísanlega. Þetta var viljandi. Já. Já, að Kæla með
Mikið pláss þarna. Ekki alveg nógu þéttar miðsvæðis í vörninni. Það er svolítið að ná að spila í gegnum hana. Já. Það vantar líka meira tempo í spili hjá okkur. Heldur betur. Að hreyfa boltan hraðar. Fín pæling hjá Kristín Fjólu, finnur Marju. Það er hornið. Vinnur hornspyrna, það er Susi Social Helgi minn. Já. Ég ætla að segja Anna Rut Ingadóttir. Já, það er alltaf einhvern veginn sko það sama sko. Já. Sko. Já, ég ætla að segja einhvern veginn eftir svona barning, það verður ekki fyrstnerting, það verður það Elín sem einhvern veginn bara svona hún mun skora með fætinum sko. Já, ok. Það er, hann dettur út í teginn. Þetta er sviðsmynd sem er að teikna upp. En hún hefði ekki getað verið ekki rangari. Nei. Þessi spilna ekki alveg nógu góð og Helena gerði vel í að grípa þetta. Gerir vel. Mikaela, hún er bæði virkilega bara góð á boltanum en varnarlega er hún líka frábær. Já. Heldur betur eftir leikmaður sem getur nú verið að spila á hærra leveli. Alveg 100% sko. Ég held að hún geti alveg verið að nýtast liðmann í efstu deild sko. Já. Ekki alveg nógu góð. Nei. Við erum bara í smá basli við að komast svona áleiðis með boltan. Ég er ekki bara, þú veist, það er einhvern veginn alltaf lítið að frétta á miðjun okkar. Já, ég tek það. Já. Við erum ekki ná að spila í gegnum miðjuna sko. Nei. Anna er ofta að fá boltan hana alveg alein. Þá þarf hún eiginlega einmitt að ná þessum sendingum á milli lína. Það nú. Það var bara nóg að stuðnis menn segi bara til á röngu stað og það bara flautar okkar maður sko. Já. Maður fólksins. Maður fólksins. Þetta gerir Marja vel. Taktuðum tími í dag, kom okkur inn í bóksið og gerum þetta almennilega. Já, við þurfum ekki að spila eins og að sé hérna síðasta mínútan. Nei, það er nægur tími. Því er ekkert var þetta ekki eitthvað panik. Jafna þetta fyrir hálfleik, ég veit að það er ljúft maður. Það var mjög ljúft. Og Kristín með fína spyrnu sem að endar í lúkunum á Helenu. Hvað var að Halla sem átt hann að skalla það? Mér sýndist það. Já. Það eru 2 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Nei, hver anskotin. Vá, þetta er reyndar magnað. Kristín spilaði. Vá. Æ. Sko, það eru sennilega bæði þjálfarateymi í sjokki yfir því sem er í gangi hérna í dómgæslunni sko. Kristín er alltaf að setja hann hana og hann flautaði rángstöðum. Er þetta hringi KSÍ og fá 3 nýja? Í seinni. Tekur ekki nema kortir að keyra kannski
hingað út á Ásvelli ef menn eru frekar nálægt. Það fyrir nefnilega fyrir eftir því hvað menn eru staðsettur sko. Já, En reyndar sýndist mér Hekla vera búin að ná að komast sko, þetta var ekki það var ekki að reyna marki það var ekki að endilega. reyna marki skilur Nei. en þetta var samt förulegt. Já, það er hægt að hlæja að þessu. Gert hjá henni hana og finnur Elínu Björgu. Nú þurfum við að keyra hratt upp með henni. Þetta er bara stór hættuleg staða og Elín kemst á hægri fótinn. Skotið ekki nógu gott. Sigla hérna inn í uppbótartíma fyrir áleiks. Hver svo sem hann verður. Búinn að vera einhver stopp. Já, Víti. Tilheyrandi mótmæli sem tók einhver tíma. Hekla missi boltana yfir sig. En lítil hætta svo sem í þessu skoti. Viktoría kemur með eina langa spinnu beint í lappirnar á Höllu. Hann hristi bara hausinn. Gunni Einars ef við gerum öll mistök. Línuvörðurinn, hann hristi bara hausinn. Nei. Ekki ég. Ég ger ekki mistök. Herðu, þetta Þetta var áhugavert. var, já. Sjáumst í seinni hálfleik.
Já, erum bara mættir aftur. Við erum bara mættir aftur og við erum búin að setja þennan fyrirháleik bara... Já. Við erum kláraði bara Aftursætið. að pústa í hálfleik Já, og hérna, þetta að baki. þetta að baki. En svo snýst allt sko, svo fer eftir lokaniðurstöðinu hvernig þetta verður eftirleik. Já. En allavega í bili og bara maður rólegur. Já. Sjáum að það eru svona smá taktískar breytingar á Haukaliðinu. Elín Björk komin fram. Marja út á hægri kant og Glódís þá inn á miðuna. Við vorum í rauninni ekki að spila með strækjarana í fyrirháleik sko. Nei. Mögulega svona gefur þetta okkur aðeins meiri dýnamík að fá Elínu þarna fremsta. Já, vel leist hann hjá Írisi. Þetta sem ég að tala hún ekki svo besta á boltanum, Emilía. Þetta ekki meiri bakgrending en í vítnum sem hann dæmdi hana? Nei, bara spyr. Já, maður. Já, ég veist Hann bara búinn að setja ákveðna línu. Já, já. En þetta var að baki. Ha. Bara þetta moment. Við erum ekki bara hægt að tala um það. Jú, við getum það alveg. Já. Við erum reynað alltaf. Já. En ég skal ekki neita því að þetta sló mann hrestil út af laginu hérna. Já. Hann ætlar að taka þetta, sparks inn á teginn. En það mikilvægt er að liðið setja þetta að baki sko. Já. Það er hérna aðalatrið og mér fannst þetta klálega að hafa áhrif. Já, þetta gerði það, en geðveik sending á Höllu. Hefði bara þurft að ná smá snertingu. Já. Úff, hún var alein hana. Alein. Þetta var, já hvað óheifni bara einhvern veginn að hitt hann ekki betur. Já. Ja, betur hitt hann ekki yfir höfuð. Já. Geggjaður snúningur. Maríu. Fara bara í skotið. Já, ok. Ekki hlaupa, ekki fara út í Gunnur. Hún fór með út í Gunnur. Fínasta pressa hana. Kristín gerir vel, vinnur boltan. Emilía finnur Lilju. Setur hann hérna upp vænginn. Hann hefði viljað sjá Heklu bara koma líkamanum fyrir framan Önnu og láta sig detta. Já. Hefði fengið aukaspyrnu. Það hefur verið klókt. Gerir Elín vel. Marja með skemmtilega vippu og Elín Björk í sinni stöðu. Vel gert. Ætla að finna hana Kristínu Fjólu. Já, bara fínasti varnarleikur hann hjá Heklu, gefur Önnu ekki neitt pláss og vinnur innkastið. Hann hefði vel sjá Glódísi bara að reyna að færa boltan yfir. Ok, Hekla vel staðsett hana.
þessi dettur fyrir Elínu. Fínasti varnarleikur hjá Emilíu. Kristín, þú verður að droppa niður, Kristín Erla. Já, þetta gerir Anna vel, vinnur boltan. Halla alinn hana hinum megin. Ef þú finnur hana, já, virkilega vel gert. Og Halla, Þetta var ansi ótímabært. já, hræðilega ákvörðun. Þetta var það nefnilega, sko. Ok, Rut kemur sér fyrir framann Ólöfu. Ólöf duglega hana. Skotin. Anna, enn og aftur. Hvað er þetta að gera? Hvað ert að flauta? Já, við eigum þetta. Maður veit aldrei hvað hann er að flauta. Nei, það var fyrirlegt. Ok. Helena er öruggana í markinu. Verðum bara að gefa henni það. Já, hún er búin að taka á all nokkra hérna, háaboltana. Hvað ætlar hann að gera hérna? Hún ætlar að henda sér í eitthvað. Það hefur verið gaman að henda sér í gott skóahlaup hérna. Já, Kristín Erla leist þetta vel. Gaman að sjá svona hvað mikilvægt þegar skólinn er búinn að skila sér svona langt alla leið lengst til Norður-Evrópu, sko. Já, ætti að tala að Rut sé komin á miðuna. Já. Ég held að það sé ekki mikilvægt þetta. Jú, víst. Það er Pep Guardiola, Nei, allt í góðu. alls ekki. Pep Guardiola setur nefnilega, Pep Guardiola fer nefnilega með miðvörðu sinni upp, sko. Það gerir það allavega. Býtu, ég svona alveg út hvað að segja. Pep Guardiola fór með John Stones upp á miðju, sko. Já, Zinchenko áður en hann fer í Arsenal er bara í Hann nákvæmlega. hafði bara gert þetta fyrst hjá Arsenal. Það er ekki rétt hjá þér, sko. Ég einhvern veginn held það. Já, það er ekki rétt. Allt sem að Arteta gerir er bara eitthvað sem að hann lærið hjá Pep Guardiola. Jú, það gengur vel. Það gengur vel. Hann er svona sétýpan, Guardiola. Það gengur vel. Hann er eins og Guardiola nema hann kann ekki að vinna. Já. En ok, höldum okkur við þennan leik. Mér finnst við byrjanlega síðara hálfleik bara ágætlega. Já. Búin að komast í ágæti stöður, sko. En það er svona þessi ákvörðuntaka á síðasta þringi sem er ekki búin að vera nægilega góð. Mikið tími í þessu innköst. Það gerir Makala vel. Hún er helviti góð maður. Já, hún er mjög góð. Eigum við? Nei, ok. Ég er svo sem ekki besta stöðun til að sjá þetta. Nei, mér sýnst þetta bara að fara af önnu. Já. Skil tuðið eftir það sem á heima, sko. Hvað segirðu? Ég skil tuðið bara eftir það sem það á heima, sko. Já. Það ætlum ekki að vera tuða út fyrir það, sko. Nei, nákvæmlega. Já, Elín er að koma sér hana. Þetta eigum við. Já.
sending eða hvað. Fín pæling allavega hjá Önnu Anna, ætla að setja Elín Björk í gegn. Góð varnarleikur hjá Önnu Anna. Brodís. Meiri hraða í spili hjá okkur. Það er allt á hægt. Já, loðaði líka við þetta í fyrráleik. Já. Og of mikið einmitt af akkurat svona boltum sem að einhvern veginn ekki á leiðin neitt sko. Nei. Svolítið svona tilviljun kennt. Og já, þú veist, við vorum alveg með þetta í byrjun leik sko. Já, algjörlega. Bara fram að þessu víti sko. Já. Hann gert hann í höllu. Ásaka þetta högg. Bolti. Fáum hornspinnuna. Jó. Nú þarf að láta það telja. Susi Social, ég ætla að segja Anna Beral skori. Það er áhugavert sjátt. Það er ekki áhugavert sjátt, hún er ekkert eðlilega klók í loftinu sko. Já, ég ætla að fara þá í önnur. Ég ætla núna að fá að fara í basic pickið. Hanna Rudd, það var laglegt! Susi Social! Og ég viðurkenni að ég hef sennilega sparkaði nú sambandi. Já, en við erum mættir aftur og staðan er 1-1. Það er bjartari yfir mannskapnum. Já. Þetta var towering header, svo sannarlega. Svo sannarlega alvöru skallan hjá Önnu sem er búin að eiga virkilega góðan leik. Algjörlega. Já, vel spilað hana. Nú pláss. Hana voru einmitt að færa hann yfir. Og lengja þessu upp. En þetta er einmitt svona það sem ég var að óska eftir í fyrri hálfleik, þessar sendingar á milli lína. Já. Gert hana hjá Rudd. Susi Social. Já, það köttaðist út eitthvað mínúta þarna. Í þeirri andrá sem Friðbert sagði Susi Social, þá hefur eitthvað farið úr skeiðis. En, jú. Við bara pörsum þetta næst þegar við skorum. Já. Ég sé ekki ennþá hvernig ég ekki velta mér upp úr. Það er að heitna í gólunum, í stúkunni og á vellinum. Það er ágætis mæting. Það er nefnilega bara mjög fín mæting. Já. Þetta er held ég meiri sé að kíkti aðeins á strákarleikinn á hann. Ég held þetta sé betri mæting sko. Já, ég er ekki frá því. Enda á toppi deildarinnar. Enda, já. Það er eitthvað sem aðrir mættu tilengast, nei, ég segi sko. Það er unni í dag strákanir og það er að sparki í þá í dag sko. Já. Áttu bara flotta framistöðu og mér þætti hrikalega vænt það að sækja annan sigur í dag. Heldur betur. Já, Viktoria setur hann hérna upp. Já, hvar er miðjan? Hvar er miðjan, spyr Helgi. Það er bara mér hefur fundist í þessum leik, bara mjög vant að miðjuna sko. Það er engin miðjun. Það er, já, ég verð nú bara á hreinskilið með það sko. Já, maður sjá. KR gerir skiptingu.
Það stefnir einhvern veginn í að þetta verði svipað hjartaáfall og í síðasta leik. Já, mér sýnist það bara stefnið þar, sko. En það er alltaf leið svo lengi sem maður komi heill út úr því. Já. Sem er alls ekki víst. Ég tek á mig hjartaáfall fyrir 3 punktar, sko. Já. Er ekki eitthvað tæki í þetta? Jú, það er sennilega. Ég er ágætur í að starta mönnum aftur. Það er bara hjartastutæki, bara beint hérna fyrir neðan okkur. Já, gætum ekki verið í flottari málum. Já. Já, hintana hjá Önnu og býtu nú hægur. Sjá, Anna er nefnilega mjög góð í loftinu, sko. Já. Ok, Halla ætla að chippa hana inn á Elínu Björgu. Smá darraðadansa hana fyrir framan teginn hjá Káringum. Það er enda með boltan. Marja, það kom hann að blindulegina. Anna enn og aftur að ná að trufla Önnu Marju, nöfnu sína, þegar hún fær boltan. Hún hefur ekki fengið sekundu þar sem hún er ekki bara með mann í bakinu. Nei. Þetta er vel spilað, virkilega vel spilað og Halla í sinni stöðu. En Halla er einhvern veginn ekki búin að ná að tengja sig Nei. Í þennan leik. Ekki lík sér. Nei. Ennitt innkasti, Rudd tekur það fljótt. Elín hittir ekki boltan. Já, þá gera Haukarnir skiptingu. Rakel Lilja er að koma inn á fyrir Höllu. Já. Oft séð Höllu betri, en þá er það bara vonandi að Rakel ná að setja mark sitt á leikinn. Já. Gott, þetta er mjög fína. Já. Ég út með. Já. 11. Jú. Haukar gera breytingu sínu liði út af kemurleiknum númer 11. Halla Svansdóttir inn á kemurleiknum númer 7. Rakel Lilja Hjaltadóttir. Koma svo áfram Haukar. Já, það sem ég ætlaði nú að vildi nú sagt hafa Rakel átti mjög fína innkomu hérna í síðasta leik móti KH. Þar síðasta leik þá. Þar sagði ekki þar síðasta. Jú, Það mögulega. var það sem ég meinti allavega. Já. Svo sá ég náttúrulega ekki síðasta leik. Þannig að ég, Hún byrjaði síðasta leik, já, var svona ekki alveg tengd í fyrri, en var Nei. virkilega góð í síðari hálfleik. ok. Þetta er Alvöru hvað? marktilurinn hann frá Já, Káring og eigin mark. já, skiptum skoðun. Það er efast allar ákvarðanir hjá okkar manni. Já, vel gert hjá Glódísi, en þessi fann út af, já. Já, Elín, ekki með nægilega góða sendinga þarna, beint á Mikaelu, en Káringar eru ekki að ná að halda boltanum neitt hérna
þessar stundir. Já, vel gert hana. Gert hana og Elín nær að snúa með boltan. Finnur Maríu. Ekki alveg nógu góð sendingan hjá Maríu. Hekla gerir vel. Anna kemur þessi burtu. Smá pingpong hérna. Sendingan hjá Írisen. Anna sem fyrr vel staðsett og Rakel tekur virkilega vel á móti þessu bolta og þetta vel gert hjá Elínu. Nú þurfa að stíga upp og Elín með góða sendingu á Maríu sem að Það var frábær varnarleikur. Já. Það verður bara að gefa þeim það. Það verður að gefa þeim það. En það liggur eitthvað í loftinu. Já, Heyrðu, þú ætlar að sjá þetta Sushi Social aftur og pössum okkur núna að slá ekkert út. Shit. Ég ætla að segja. Segðu María. Já, ég var búinn að leiða hugan að því. Já, við tökum Maríu á þetta. Ok. Bóði Sushi Social. María Abad. Boltinn góður og dettur fyrir einhvern. Nei, hvað er að gerast? Ok, en heyrðu. Já, ágætis tilraun. Aðeins innar. Já. Þá er þetta hættulegt. Já, vel listan hjá Viktoríu Sólveigu. Virkilega vel gert. Já, með góða sendingu á Elínu sem er sterk á boltanum. Raldi hann. Já, vel gert. Já, nær einhvern veginn að koma sér í gegnum þetta og finnur næstu því Elínu en boltinn dettur fyrir Rakel. Ok, vinnur hornspyrna. Það er ótrúlega hvað María var ein þarna. Já, við erum svoleiðis Skildi hana gjössalega eftir. að herja á það núna. Já, þetta er farið að minna svona meira á okkar lið bara, almennt. Við erum með öll tök þessa mundir og nú þarf bara að nýta þetta momentum. Þetta er bara annað aftur, það er tvennan. Okay. Ég sá að hún fekk aftur svona fínt færi í síðasta horni. Og hvað? Helena slæri þetta út á Kristínu Fjólu. Ok. Hekla. Geggja sending á Rakel. Já, við erum fljótar að vinna boltan aftur. Þær fá engan frið. Þetta er ekki nógu gott hann hjá Önnu. Kristín með plásjana fyrir fram að sig. Finnur Elínu Björgu og Elín tæpa koma María hana í gegn. María duglega hérna. Það er gert hjá Kristínu og Anna með endalaust plástaðan á miðunni. Já. Öll tök á þessu. Rutt. Tímabær sendingarna en Hekla gerir þetta virkilega vel. Rakel leitar inn á miðuna. Botnið? Nei, ég held að, já. Það þurfti aðeins betri hana ákvörðun hjá Rakel. Þetta var kannski ekki skotfæri. En nýta hana með vind. Aðeins yfir Maríu.
þá ætla Káringar bara aðeins að sparka langt, reyna að létta af þessari pressu sem að Haukastelpunar að setja á þær. Sjá, hún ekki mikið fyrir að skjóta, taka volleyinn. Setur hann alltaf fyrst niður í jörðina. Já. Þetta ekki alveg... Já, Anna María sendir hana beint í lappina á Glódísi sem fljóta að finna Rakel. Og Rakel sendir aðeins fyrir aftan Glódís Glódís næra. Taka mót honum. Já, vel gert. Hann ekki nógu var sig. Nei. Og Makaila stórhættuleg í þessari stöðu. En sem betur fer ákvaðan að skjóta. Það korter eftir fyrir þetta. Já, nægur tími. Og sýnist Káringa vera að fara yfir í aðeins að skipta leikkerfið. Það komnar í skona 4-4-2. Já. Laila og Anna María fremstar í flokki. Þetta bara brot en Hekla gerir þetta mjög vel. Á vinstri fætinum. Þetta rángst, ok. Ég ekki svo viss þetta að vera rángst það. Nei, sem betur fyrir var þetta touch á Hildi Lailu ekki gott. Þær eru alltaf hættulega nefnilega. Góður varnarleikur hana hjá Heklu, virkilega vel gert. Það getur verið fljótar að koma boltan í leik. Ok, Anna ætlar að sparka honum langt. Hana. Já, gerir vel í að vinna hann aftur. Þessi sending, ok. Sleppur með þetta. Sleppur og gæti dotti fyrir Maríu. Það var einhvern veginn röð tilvíluna þarna og allt í einu slóknar í gegn. Já. En þurft meiri kraft í þetta skotana hjá Maríu. Ok. Vel gert hjá Glódísi. Þurfa að leita fram á því María. Ok, höldum allavega í hann. Bjótuð aftur. Elín ekki rángstæð. Þessi fer yfir þær allar og Rakel komin í ágætis fyrirgjafstöðun. Nú þurfum við bara að koma okkur inn í bóksið. Þessi sending ekki nógu góð, kemst ekki yfir fremsta varnarmann. Anna aftur fyrst í boltan. Góð sendingan á Önnu sem að gera virkilega vel og Glódís með fullt af plássi fyrir fram sig. Ekki nógu kvikana Glódís. Anna aleinan á miðunni ef við bara spilum á hana. Ok. Við hefum hvað 3 skiptingar eftir ekki, eða þá? Jú. Það spurning hvað hvað þetta að gera til að hrista aðeins upp í þessu núna? Kannski smá þreyta í nokkrum? Já, mögulega setja Tinnu, Ragnheiði Tinnu en á hægri kantinn. Já. Sýnist María vera orðin smá þreytt. Þetta góð vörn hana hjá Heklu. Hekla búin að eiga glimrandi leik. Heldur betur og Anna sömuleiðis. Já, þær tvær búin að eiga bara virkilega góða framistöðu hana. Það var ekki gefið tómmu eftir. Nei.
vel gert hana hjá Viktoríu, fljóta að hugsa. Rudd fer hana í þrýningi við Rakel og ætlar að setja hann yfir vörnina á Marju en það var ekki alveg hún. Helena aðeins að leika sér. Já, ég var aðeins að gleyma sér í smá. Unnið hana á Kristín Erlu, settingin ekki nógu góð samt, eða hvað, Ólöf hérna í fyrirgjafstöðu, leitar á vinstri fótinn og er með góðan kross en betur fer engin káringur sem ræðst á þetta. Viktoría með virkilega góða spinnu og Helena í vesinni. Við þurfum að vera fljótar að stíga upp. Ef einhverju verið sneggri á seinni boltan þarna, þá var þetta bara dauðafæri. Já, nákvæmlega. Þetta hlýtt, ha? Býta ha? Hann dæmir hendi, sko. Amazing. Já, ég er hættur að tjá mig okkar besta mann. Já, en sjáum að Haukar eru að undirbúa tvöfaldaskiptingu. Tinna er mjög fljót. Já, sjáum að Marja kemur inn aðeins í vinstri bakvörðin. Sikra hann út af. Íris hérna með háan bolta sem heklaði fyrst á. Rakel. Opin hana, opin. Góður hann hjá Kristín Erlu. Það þurfa að verjast. Mikaela ætlar að taka langt inn kast. Upp á tætnar. Já, blessi þið. Það sé ekki þetta. Sterkur skallið hana. Vallega hann í teiknum, sko. Já. Vel gert hjá Viktoríu hana. Sömuleiðis, búin að vera mjög örugg í þessum leik. Bara svona öftustu. Svo á hann bara þessa spinnu, en við... Já. Hann var þetta mjög löng. Full löng. Já. Gerir Óli vel
Viktoria á tánum samt. Elín Björg var sannlega rángstæðana en Þetta þarf að passa. já, og Rakel hérna leitar inn á miðuna en þar Berghildur. Geðveik tækling sko. Já, skemmtileg. Já, nú þurfum við að íta liðinu aðeins framar. Ekki leyfa þess að þróast einhvern veginn þannig að KR sé að sækja þennan leik sko. Nei. Þær eru að sækja sér veðrið sko. Já, tekum við það. Það gerir Glódís eins og er vel. Kristín á Ragnheiði Tinnu. Þá fer Mikaela af stað. Glódís gerir vel, beinin hún út. Til að vera klár með skýrsluna. Þeir eru að fara. Yes. Jú. Viktoria. Ok. Gera KR-ingar skiptingu sínu liðin. Katla Guðmundsdóttir að koma inn á. Kemur í frammeðan. 4 mínútur eftir. Fáu ekki smá meiri dramatík. Ég er hættur að heyri þér. Það er kannski að þú ert með mækinn þarna hann að trúður. Já, herðu. Gera allir mistök, bæði ég og dómarinn sko. Já, eins og Gunni Einar segir. Gera allir mistök. Það er bara viðurkennaði. Nema línuvörðurinn, hérna mig, hann hristi bara hausinn sko. Já. Vel gert hjá Mikaela. Nei. Ekki brjóta. Bara, það er eins sem ég byrði. Já, burtu með ekki fyrir markið. Burt! Nú þurfum við að stíga. Jæja. Smá tauga á þetta. Svona vægt. Hið væga. Hvað er þetta maður? Guð minn almáttugur. Já, Kristín er alltaf full köld hana. Já. Já, klárar í senniboltan. Ekki brjóta. Já, vel gert hjá Heklu. Ekki tilbaka. Já. Bara ekki, nú vel gert hana hjá Rakel. Anna Rut kom inn svolítið út í stöðana. KR-ingar aðeins að sækja í sig veðrið þessar loka mínútur. Já, því miður. Og við erum komnar svona, já, full aftarlega á völlinn. Við erum inn smekk.
Jæja. Jæja, Sigrún Ella kom inn á. Þetta brot, dómari. Já, akkurat. Sko, ég var eiginlega að gefa Guðmundi Agnari það. Hann er búinn að dæma hann seinni hálfleik bara ágætlega. Já, mögulega sko. En verður ekki að gefa hann það? Engin skandalar sko. Nei. En þú veist, maður er búinn að setja markið hans í lágt sko. Já, það er rétt. Og það er fátt sem getur kvittað fyrir þennan fyrirhálfleik sko. Já. Tinna hérna gerir vel. Sjáum að Rakel liggur hann eftir. Stöðva þetta. Já. Þetta eru bara reglur. Reglur. Ég sá svo sem ekkert hvað gerðist. Nei, ég sá það ekki heldur. En virðist nú vera eitthvað. Já, eitthvað. Þetta er náttúrulega standard procedure sko. Þetta virðist einhvers konar höfuðmest. En ekki það. Mér sýnist það. Getum við gera kvart yfir því? Höfuðmeiðslum? Nei, við getum við gera kvart yfir leikunum stöðu. Já. Einmitt. Heyrðu, skýrslan takk. Skýrslan. Já. Friðbert hefur ekki undan að tilkynna hérna leikmenn inn á út af. Alice fær ekki mínútu hér og ég sé hún er ekki sátt með það. Já, það er þetta alveg svolítið fyrirlegt sko. Að vera að sækja útlending og geima hann á bekknum allan leikinn. Þetta er vel gert hjá Berghildi og sendingin ekki síðri. Og þessi sending hjá Rakel er aðeins of innarlega. Þurfum að sækja smá meiri orku, sækja hana sigur. Þetta var vitlaust innkast, alveg 100%. Já, við búum í einhverju allt öðru annari vitt hérna í þessum leik. Já, veistu, en ok. Sigrún Ella með góða bolta. Skotið, volley. En ok, hann dettur fyrir Tinnu. Nei, jú. Anskotin. Þrjá mínútur fram með þér, það var enda langt stopp hérna áðan. Helena með vonda spinnu. Nei, Rakel, hvað þetta? Ok, býtu. Áttu hún ekki að finna í Elínu þannig samt. Þetta var vond ákvörðun hjá Rakel. En hárspreitt. Hárspreitt. Góða hárspreitt. Þetta hefði verið geðveikt mark. En ég segir samt spurningamerki við það að fara í skotið. Já, á þessum tímapunkti mjög. Við ættum að fá mjög fá færi hérna yfir eitthvað sko, í viðbót. En ég trúi því að það sé svona mínútu eftir allavega. Ég trúi því allavega að sé að minnst kosti 1 færi eftir. Já. Tinna. Koma. Ok. Það gengur hér á. Jesus! Nei! Rángstaða. Vel varið, Viktoría! Vá. En ég er nokkuð viss um að þetta verður rángstaða. Og hún var náttúrulega ekkert eðlilega lengi að slúta þessu. Já. Það er bara með allt markið verið fram á sig sko. Vá. Þetta var dauða færi sko. En þvílík redding. Sko, fyrsta varslan var stórkostleg. Já. Svo síðari ekki síðri sko. Hann er að fara að flauta þetta af. Já. Sýnist mér. Það bara
töpuð þessu leik á, já, Já, við vitum öll hvernig við töpum. Nei, við missum stig Já, og augljósum ástæðum en sem þarf ekki að fjölorða virða meirum. eftir á hyggja stig svo sem engin heimsendir. Alls ekki heimsendir. Við bara höldum áfram. Svekkjandi samt. Já, svekkjandi, en með þetta færi sem að þær fá þarna á síðustu sekundinni, þá bara verðum við að prísa okkur sæla. Já, Eða það ekki? hefðum aldrei þurft að við í þessari stöðu, en ok, áfram gagg. Sjáumst næst. Áfram Haukar.